Vamos a jugar a contar cuentos. Te voy a enseñar estas láminas y me vas a decir qué están haciendo los animales. ¿Sí? ¿Estás listo? Sí. Ok. ¿Qué ves aquí? Están comiendo. Están comiendo. Están comiendo. ¿Qué más? Como si fuera un mini cuento. Están comiendo. Como que. Están comiendo. ¿Qué comen? ¿Helado? ¿Helado? Ujú. ¿Quién? Los pollitos. Ok. ¿A qué hora del día más o menos? Como en la noche. En la noche. ¿Y por qué están comiendo helado? Porque están cenando. ¿Por qué es su cena? ¿Eh? ¿Por qué es su cena? No, porque es postre. Ah, ok. Bien, vamos con la siguiente. ¿Qué ves aquí? Están jugando a ver quién jala mejor a ver quién jala la cuerda hasta que llegas a ese lugar. Un mapache, un lobo, un oso y un lobo. Ok. Ahora con este, hazme un cuento. Es un león Ajá. que tiene un ratón atrás y el león está desesperado y el ratón lo está viendo. Ajá, ¿qué más? Y el león ya está viejo porque usa bastón. Ok. Y está desesperado y está pensando en algo. ¿En qué? Dices que está desesperado y que ya está viejo y que piensa en algo. ¿En qué crees que piensa? Así, lo primero que se te venga a la mente. ¿En qué piensa? En cuándo se va a morir. ¿En cuándo se va a morir? Ok. Ahora con esto, ¿haz un cuento? Hay un canguro. Ajá. Hay 3 canguros, la mamá, el hijo y la hija. Ok. Están paseando, como que van
picnic? Ajá. Porque llevan comida Ujú. y está y, la- y están felices. Están brinque y brinque en el campo. Ok. ¿Es todo? Ok, ahora con este. Hay un hay un hay un cuarto, Ajá. un niño dormido, como que sus papás no están y se quedó solo en casa. Ujú. Y tiene un oso de peluche y tiene miedo. Ok. Ahora con este. Está, está triste porque está solo. Ah, no, no está triste. Ahí estás. Ah, no. Ok, obsérvalo bien. Está viendo como que el campo y sus papás están dormidos. ¿Sus papás qué? Están dormidos. Ok. Ahora con este. Es un tigre, un tigre quiere comerse el chango y el chango se asusta y va a subir para arriba para los árboles. Y el tigre ya se lo quiere comer, Ok. pero el chango va a subir a un árbol. Ok. Ahora con este. Es una familia de changos Ujú. y tienen un hijo, una pareja de aquí. Ah, no, ellos son como que gente está hablando a espaldas de ella Ok. y es la mamá del changuito. Ok. Ahora con este aquí. Es una niña, como que es un conejo que está en su cuarto y como que alguien abrió la puerta y se asustó y se levantó. Y está viendo a ver quién la abrió. Ok. Y ahora con esto. Es una mamá con su hija, Ajá. que son perros, está jugando con ella. Ah, no, la está bañando. ¿La está qué? La está bañando. La está bañando. Y no se deja la perra. Ajá. Ok. Muy bien. Fíjate. Ahora te voy a pedir que me dibujes a una familia. Una familia. Ajá. Aquí hay borrador. Por si gustas borrar.
¿Ya? Ok. Ahora, ¿quién es él? Ajá. El papá. ¿Él es papá? Sí, el papá. ¿Cómo se llama? Mm, Brian. Ok. ¿Quién sigue después? La mamá. Mamá. Después, ¿quién sigue? El hijo mediano. Hijo mediano. Mm, ¿Cómo se llama? mm, Harold. ¿Cómo? Harold. ¿Cómo? Harold. Harold. Sí. Ok. El chiquito. Después, ajá. El hijo chico. Sí. ¿Cómo se llama? Mm, Dusty. ¿Cómo? Dusty. Tosti. Dusty. ¿Y después? La hija más grande. ¿Y cómo se llama? Mm, Araceli. Ok. ¿Esta es tu familia? ¿Sí? Ok. ¿Dónde están? En el parque. ¿En el parque? Sí. ¿Qué están haciendo en el parque? Ahorita va a venir por usted para que esté listo. Están caminando. Ok. ¿Cuál es el más bueno de todos en esta familia? El más bueno. Ajá. El hijo mediano. ¿Por qué? Porque le hace más caso a sus papás. Ok. Ahora, ¿cuál es el menos bueno de todos en esa familia? La grande. La grande. ¿Por qué? Porque le rezonga a su mamá y a su papá. Ok. ¿Cuál es el más feliz? El chiquito. El chiquito. ¿Por qué? Porque es el más consentido y el que anda en pila siempre y anda bien feliz. Es el más consentido. Sí. ¿Cuál es el menos feliz? Al menos. Ajá. Ninguno. ¿Ninguno? Ujú. ¿Por qué? Porque todos son felices. Ok, ahora, tú en esa familia, ¿a quién prefieres? ¿De quién? Ajá, ¿a quién prefieres? A la mamá. ¿A tu mamá? Ujú. ¿Por qué? Porque es buena. Porque nos compra ropa, nos da de comer. Ok. ¿Algo más? Nada más eso. ¿No más? Ok. Ok, eso sería todo. Muchas gracias.